Pini Howraghat mate Howraghat MAC constituency keparlo Uttar Borbil block number kethom Rengreng Jharuni along constituency phli chelangsi Bongo Sena asong klembang atum chingrumsi ingdeng 42 Bongo Sena amahang kethek arni ketalon pon. Bangso ketalon pon along Kolkata pen kevang Bongo Sena kongchunbang Bimal Maji pensi Bongo Sena alama ingthur pon. Bongo Sena asong akemang jasemet ke Bangladesh along district throk apharman kedamtang 1992 aningkan President pen Bangla longri pu nanghokpilo. Bonta nonputa bangso longri chelongdundedet. Lasi Bangladesh along district throk kachelongdunji aphansi Bongo Sena pen chesongpon nangbom pusi ningjepon. আমাৰ বংগ সেনাৰ এই বংগভূমিটো হ'ল বাংলাদেশৰ ছখন জিলালৈ স্বাধীন বংগভূমি ঘোষণা কৰিছিল 1982 চন ৰাষ্ট্ৰপতি শ্ৰী প্ৰাপ্ত সামন্ত। সেই মৰ্মে আমি আজি সেই দিনটোতে আমি আমাৰ বংগভূমিৰ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস আমি পালন কৰিছোঁ। Nelitum ke Assam arlo pen Karbi Anglong along pen kacheraiji lapen ason ason nangkehangdunji aphan ke ajat ta mathathe pusi Bongo Sena klembang atum pen chethanpon. আছে হাওৰাঘাট, উত্তৰ বৰবিল, হাওৰাঘাট সমষ্টি, ফুলনি সমষ্টি, মহামায়া সমষ্টি আৰু লাহিন সমষ্টিত আমাৰ সংগঠনৰ বংগ সেনা কেইটা ইয়াত উপস্থিত আছে। আজি এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত আপোনালোকৰ দাবীটো কি? আমাৰ একমাত্ৰ দাবী স্বাধীন বংগভূমিৰ দাবী বাংলাদেশৰ ছখন জিলালৈ। চাওক, আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং, অসম তথা ভাৰতৰ আমাৰ একো বস্তুৰ ওপৰত দাবী নাই। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.